Hello, sopite ho, nabonchauva uvin nilhah pha. Jingkah na vet khah le, jingkah pha, sun a vet jongle sun pha. Amasa chun, leiset chunga dinga YouTube channel tam nei pen ho toh chim nei tauvin na. Ahivanga tunia hi India um hi, India mi ho mentality, itobang YouTube chu subscribe uva, itobang chu vet nom ti na. Hetna dinga hin, mi jana phat in doh hijeh chun, top 10 YouTuber in India na, India dinga na ve um ti. Hichu i copy diu ham, i khel diu ham ti ho, ajah jah ni ding hi. Khat le number 10 na chu koi hi ding ham ti le, kei jong kana jah kha behseh lou. Hiche video kan sem got na ka het be. Imiway Bantai kiti hi India ka vet le Negro ka hisa. Aumdan Imiway Bantai rapper, India dinga rapper. Amahon song produce na. Song produce abol jia hiti Hindi ajah jah na ho koi khat ji dan e. Ama hi som cha na. Music ho chu ama a na. Amasa, video masa chu T-Series ho khun mi ho sah sah jia music ho mu a chu. Ima tua pa, Imiway Bantai a music aman kisa aman bol thu. Khai, lasa them a kigel ho chu tunia hi na, hitobang ho hi. I tet diu hi ti ka sei nom e. Khat le number 9, India te hi, aumdan India gam a hi mi ho hi vet le. Oh, ama, amasa ka sei pa, ama hi 11 million subscriber na. 11 million, lakh 10, lakh 11. Nagaland population jat, Mizoram population jat hi ta ni chu. Ale, abani Vivek Bandra na. Aumdan India mi te hi moral down lou, thase loi lou mi hi dan chu. Hijeh a chu, Doctor Vivek Bandra hin, thu asei a mi hi mo chomkhat a dinga kipasah dan e. Hitobang a, lhangpi a keima tah vang chun motivation ho hi, ka lunglut poi. Hoina chia pastor pa thusei lou, nu le pa thusei, ipu te sei vang, ka san jeng hi na. Hivang a hilanga, YouTube ho vang motivation ka ve deh poi. Hivang a Doctor Vivek Bandra Kolte, iti a vet dan e. Ama subscriber 12.6 million hi. Khat le, aget channa hi iti tam ti le mihem ho hin. Student te mi ho hin thil thah het be na, na. Het kha lou kha thil thah umdan chu. Khon. Khon hi, toltang kha lou iti kikoi diam na. Iti le min avet nom ni chu. Chuti mai fact, science, fact ngam eloi, history fact ngam, PPM sem mi khat ni um in. Fact text, ahi na. Fact text pa hin ama hin, a YouTube channel hin ama hin 13 million subscriber vel nei nei. Ale ban phat tin la hin, comedy a kei jong kana jah kha lou. Kei hetna chu comedy ho chu jah jah na. TikTok ho khom kati lam ho, masang lai pi ana kipan un. Round to Hell kiti comedy khat um in. Ama subscriber, alhangpi a 14 million subscriber India pho. Jong ka jah kha lou. Tu chun kan sim ko a subscriber le. Hoi dan chu na. Ale ban ting le gup chana ka sei banga chu India a dinga ka, che, kolo ho ti ham na mo he. Sandeep Maheshwari, angaisang lheh jeng ve. Chani, thil khat dong ui chani, hiti bol ta, khuti bol ta, hiti bol ta, Pathen thu vang chu jao lou hi. Hiti bol ta, khuti bol ta, akipa ji dan a subscribe mo like mo na. Kei vang ka ve he, ama vang ve, kham lou ka sei kei vang. Aban te la nga chan nai Technical Guruji he na. Technical Guruji hin ama hin mobile ho unboxing, ahilou le, thil gadget jat jat ho, athah athah ho unboxing bol ji dan hi. Ale chuti banga hi ama hi, eiho lang ithiam, ajat pe Thadou ho, ahilou North East pao, pao jat jat na, Assamese pao ho, Mizoram pao ho na, hiti chu, unboxing ho bol le ven kati chu. Not only in Thadou na, chuti bol u tin midang pao, midang ho an vetna ding. English a bol them, Hindi a bol them na. Hichu bol le ven. Min avet nom di dan hi, te di kati chu kei vang chu na. Ni, aban te ali channa hi, totna. BBK Wines kiti khat ahi. Ama hi subscriber 18 million hin vet jong ka vet nom e ama vang e, thu ka sei nom e. Vet nom le na kisei u tin. Athum channa Ashish Chanchalani kiti hin. Ashish Chanchalani ama hi 19 million subscriber vel anei tai. 19 million subscriber vel nei ama hin achangseh a sem video hin ama hin Bollywood ho toh kihe ahi jeh a mi ho, mi bol thei ahi jeh a ko. Hichu a kona hi ama hin nasatah a asem di dan ama hin 19 million vel ahi tan. Ale ni channa hi Amit Bharana kiti na. Amit Bharana hi na alhangpi a tuta 20 million subscriber vel nei chu. 20 million subscriber vel anei in, ama hi tuta dinga, ani channa bangin ama hin, totna video ham ahilou le, motivation. Masanga hitin, tun hiti tan, masanga aumdan chu video, masanga chu kengkoh khu hi aban ai sung hi, masanga chu ipi ham ti video ho khu na. Imacha ahilou kei jeh a jong kive ji chu na. Hitabang ho hi ama sep dan. Hitabang video hi, eihon kibol hen lang subtitle ho kikoi na le Korean ho kikhen ta de chu. Bol u te ti kichona. Number 1 a Career Mania ti. Ama vang mi demna video mong mong a chat chom be he ama vang na. Hiche video vang. Lasa po a sem, a jat jat po a sem chi Career Mania ti. Ama hi subscriber 24 million subscriber. Agang lou ahi tai. Hiche chu hin tunia dinga hi. Tat chapa hilou tunia ni. Hithei lang. Chi 10 a list 10 lai na. Boncha kei hin um dan number 1 a chun. Number 5 channel dunga chun umdan chu Bemang Official ga kiten lang na. Ahile number 4 dunga chun Zogam Official ham khat, ahilou le number 1 dunga chun Roland Kipgen ho ga kiten le vang chun nal eng de dan chu tel mi ga ja ding, Kipgen, ahilou le Bemang Official, Thadou ati le mi ja ding dan chi chun. I kite na diuvin, YouTube bol jouse na loi ho na, chi, tua ka sei ho, thot tete u, idea nei thei ni diu, chi video ana share tete uvin kati na chi. Ahithei le among subscribe ni bol, ti ka kipah e, kipah e, bye bye.